Машина бабор дорогщак кан малыгунзинчен Шубашкар райончи чиршка сынче Илана Геня раштав автоджубы вердеть. Пұржинжи автоджубу самайхыне еверлі козықылда көткісті. Күнді пұрынжықсенче автомашина аяқала ұвыдын мада, тебір транспорт шумне бұрза жабын мада шарын сайық меде бұлдарад, шауын бада азырғанулық переміш бұрында болмалы. Шымат күн пұржине спортсмен земдуғашы болзан, вұрзарны күн вара Шубашкар районче чырышқасынче керек қанда хайвайне, вишме бұлдарулық нетерслеме бұлдаре. Тубышу вұйн берсе хетте вадыр минут рабышланадь.